Mul on hea meel tervitada kõiki tekkimishuvilisi ja käsitööhuvilisi, eriti neid, keda huvitab, mis on saanud minu Dimensionsi kassipojast. Sellepärast, et viimati, kui ma näitasin, siis ta nägi umbes välja selline. See tähendab, oli valmis tekitud, aga lisamata olid mõned detailid ja nüüd, kui ma need detailid ära lisasin siis backstitchi ja coachingu, siis näeb mu kass välja vot selline. Et selline efekt on sellel, kui sa lisad sinna sellised detailid, kuigi ta meeldis mulle enne ka, aga pärast seda loomulikult on tulemus veelgi enam. Iseenesest selle backstitchi ja coachingu tegemine ei ole keeruline. Minult on juba küsitud, et kas ma teeksin video selle kohta või räägiksin sellest, aga ma hea meelega näitan mõnes järgmises videos, mõne järgmise töö peal, kuidas neid ikkagi oleks mõistlik teha. See on küll lihtne tehnika, aga mõned sellised näpunäited on mul küll anda ja soovitused, kuidas ta veelgi enam välja näeks. Kuidas mul see lõpp nüüd siis läks? Selle ümbrise ma viskan ära, ma arvan, et ma jätan endale alles selle tiitellehe, arhiveerin kuskile ja siis on mul siin organisaatori peal need üksikud lühikesed jupid ja ma usun, et ma neid pisikesi juppe ei hakka kuskile kerima, et ma viskan selle ära. Ja organisaatorit saan ma siis kasutada juba järgmise töö jaoks. Ja kui rääkida nüüd veel nendest mulineelõngadest, patsid on mul praegu siin, pikad ikka, ja järgi jäi mul absoluutselt kõiki mulineelõngu. Mõnda lõnga jäi ikka väga palju jälgi, ma vaatan siin peaaegu, päris poole jäänud, aga üpris suures koguses seda pruunikat halli. Ja ainukene mulineelõng, mida väga vähe jäi järgi, ainult üks lõngakene, on värv 18511, mis on hele hall. Ja kusjuures ei saa öelda, et teda jäi järgi sellepärast nii vähe, et ma tikkisin parkimisega. Sellepärast seda hele halli on kasutatud ainult natukene taustal, mis on poolrispistetega ja mida ma parkimisega ei tikkinud. Ja siis nende kassi vurrude ja vurrude karvakeste tegemisel. Et see, kui te selle komplekti ostate, siis seda nagu hästi jälgige, et te väga ei raiska seda värvi, kuigi mul vist äkki on siin ka seda veel. Aga teisi värve jah ei järgi ja neid mulineelõngasid muian alles, sellepärast et need lähevad doonoriks. See tähendab seda, et kui ma veel kunagi, ja ma kindlasti tikin Dimensionsi ja kui kuskilt mingit sellist värvi puudu jääb, siis mul on doonor kohe olemas, et ma saan neid kasutada, sest poest neid ei osta. Aga pilt on mul siis selline. Tegin ma siis jälle sellise asja, et ma tellisin raami ja passepartout. Ma läksin siis selle valmis tikandiga poodi. Tikandit ma poodi ei jätnud, sellepärast ma tahan oma käega ta ilusti kinni õmmelda ja pingutada nii, nagu ta päriselt käib. Tavaliselt poes tehakse see asi, et kuidagi liimitakse või ma ei tea, mis nad veel välja mõtlevad. Raam on mul naturaalne puit, sest sinistes toonides midagi muud ei olnud. Tohutult kallis. Ma ei tea, selle meetri hind oli äkki mingi 30 eurot. Ja mõtled küll, et siia midagi ei lähe, et on nii väike, aga läks mul kogu see töö ikka maksma oma 40 eurot vist. Ja. Passepartout iseenesest ei ole kallis, passepartout ei ole valge. Passepartout, kui ma siia valge asja panen kõrvale, et valge värv on selline. Et on selline ka naturaalne. Ja tavalise klaasi võtsin. Oleks võtnud muuseumiklaasi, aga muuseumiklaasi, ma ei tea, kas Eestis üldse keegi sellega tegeleb. Pakkuda on ainult mattklaas, siis see tavaline läikega klaas ja siis oli mingi UV-kaitsega klaas. Ma ei ole kindel, nad ei ole mulle näidanud ka, et kas see on see sama muuseumiklaas või mitte. Nüüd nagu alati, mul tekkis mingi probleem selle raamimisega. Kui ma nüüd keeran ta teistpidi, siis te näete, et mulle ei pandud siia kaasa neid kinniteid. Näete, siin peaksid olema kinnitid, mis hoiavad selle taguse kinni. Neid ei olnud mul siin. Ja ma ausalt öeldes ei viitsinud tagasi minna, sest eelmisel tööl, mis mul jälle probleem oli selline asi, et lõigati passepartout 2 millimeetrit valesti. Ja Helmes tikandi puhul ei olnud võimalik teda sinna peale panna. Ja siis ma 1,5 kuud ootasin. Ma tegin tasuta selle ära, aga 1,5 kuud ja ma ei taha oodata. Et ma ei tea, äkki ma leian ise midagi poest. Aga jah, et see on jällegi see õpetlik asi, et
usalda aga kontrolli, et oleks pidanud kontrollima seal koha peal, et kõik detailid on olemas, nüüd ma siis tean järgmine kord. Sest ma praegu panin selle kleeplindi, aga seda ei hoia, näete. Ja siis katsun teile natuke detaile näidata. Raam, missugune on. Kui te tahate endale samasugust kassi tikkida, siis ma ütlen, et see komplekt ei ole üldse kallis. Ta on 10–15 euroni, lisaks tuleb saatekulud. Ei ole midagi hullu, läheb ruttu. Väike probleem, mis mind nagu häirib, on see, et need poolpistpisted ikkagi mul vedasid seda kanvaad viltu ja ma ei saanudki teda korralikult õigeks enam. Et näete, et siit ta läheb kuidagi niimoodi viltu. Pesin, triikisin, pingutasin, aga ikka. Ja järgmine kord tahaks teha kobeläänis, aga siis läheb lõnga rohkem. Igatahes soovin ma teile loomingulist käsitööd, virisegem vähem ja nautigem neid ilusaid tulemusi rohkem. Head aega!